Assalamu alaikum. Aijjar hóbor óiye de, Amerikar Donald Trump Iran loiyóre zuddó ibár mazé hóri giyói de yían sórasóri forman dahá zar. Tóile keéne sórasóri forman dahá zar héen goddé óile, ziín niki Hormuz pronali ságor asé, híanottú honó tel baáir óito node Irane. Amerikaye hoóilde añára e Hormuz pronalittú zedún zaház ókkol asé, híinoré añára eskot diyóre, ottú iligattá di, mani añára eskot diyóre asé, híinoré baáir goijjúm, héen hoóil. Irane hoiyé de híndilla cókti sailé tui lami ai, honna hon zaház zai fare de añára saiyúm. Héen hoiyóre ziyán ekkán zaház accíl, aónor baade Irane yíanoré fúrai diyé. Tarfore Hormuz pronali bondó ói giyói. Ehón Irane dabi elan goijjé de, Amerika de ar Israel baade zedún naki foccíma mulluk asé ar Yuruf asé, tará fottí zonoré tel loi zai faribó. Héen hoiyóre Irane politiks goríyoré de asé ziníc yían mani elan gorí diyé. Tóile elan zettún gorí diyé, tarfore ehón foccíma ziín niki Yuruf mulluk asé, mani Ostréliya, híndilla Kanada, híndilla bibínno dec ókkol Iran loiyóre de asé cukti goríbolla buliyóre tará ekmot ói giyói. Tóile hítara Iran loiyóre endilla óiye de, Irane hoódde tuáñra zedún ságorottú, Hormuz pronalittú mani tel ókkol baáir goríba, híin aññí de asé eskot diyóre, aññí de asé nirafotta diyóre, ziníc híinoré tuáñrare aññí baáir gorí diyum. Héen hoiyóre tará ki goijjé? Mani hotá uggúa ekmotor hoódde yían fúna giyé. Tóile ehón Yurufore Amerikaye dhakkíl, dhakonor baade honóggua Yuruf sára node, honókkiye de asé nuaiyér Amerikar hotár moiddome. Tóile tará de asé boóut dhaki saiyé. Tóile aijja obocéc ere Amerikaye elan gorí diyé de, añáttu honó Yurufore nolaibó, aññí de asé zeddúr fari eddúr, aññí de asé ehón hámla goijjí de ín loiyóre aññí de asé ki giyói, ziti giyói. Héen goijjé de asé Amerikaye elan gorér. Kintu eggúa hotá asé de, angur hái no faillé hóro héen eggúa hotá hoó de. Yíaye zettún honíkkare dhaikké, honíkkare zettún nuaiyér, tar bondú tondú honíkkare nuaiyér, tóile te hoódde aññí de asé eddúr ziti giyói, añáttu honíkkare nolaibó. Tóile ehón Amerikar hoddúr poraizoi só, hoddúr hóra só, tuáñra mani ziín niki Amerikaye ze Hormuz pronalir mazé honókkada mani ki di no fare, nirafotta di no fare, hé Hormuz pronalir mazé ehón Irane mani nirafotta der. Tóile tará de asé ehón Yuruf ókkole mani bibínno dece de asé Iran loiyóre mani bek saidottú de asé híndilla tará cukti gorér hoódde hóbor mutafek zana zar. Tóile arekkán hotá óiye de, ziyán niki Saudi Arobor mazé yálla híndilla Arob Amirator mazé, tarfore de asé híndilla Kuwaitor mazé, tarfore Kataror moiddé ziín niki gecor lain ókkol asé, tarfore de asé telor de asé kúni ókkol asé, híinor moiddé Irane hámla ókkol goijjé. Iranor zibá niki gecor nali asé, gecor harhána asé, híbar mazé zettún hámla goijjé. Tóile Irane hoódde aññí, mani ki nam buli hoó, ze tui ziyát goríbi aññí tor híyar mazé goijjúm. Tóile héen gorí aññí bodola loiyúm. Tóile Saudi Arobor mazé híndilla fottí zagar mazé, ziín niki Arobor mullukot asé, híin fottí zagar mazé Irane bodola liya ókkol cúru goijjé. Tóile cúru zettún goijjé, tarfore de asé Arob mulluke Amerikare saf ókkol der. Tui Iranor bútore kiyólla gecot giyar mazé hámla goillí, tui tor hámla gorór zoriya añárar de asé decor bútore gecor mazé ki hámla goródde íte. Héen gorí zettún Arob mulluke Amerikare saf diyé. Tóile Amerikaye aijja zuab diyé de, ói aññí de asé 100% garanti loiyóre hoiyúm yala, mani ki nam buli hoó, Israilor daitto aññí loiyúm, ar de asé Iranor bútore gecor híndilla telor kúnir mazé hámla nogoríbolla buliyóre. Yá onora buzí só, mairor dhoore bútore no asé. Ehón zatte Arob doular bútore zatte hámla ókkol gorá cúru goijjé, tarfore de asé Arob doular ókkol saf der, saf diyóre de asé ehón Iran, Amerika bole de asé 100% bole garanti loibó, ar de asé ki nogoríbo de Iranor bútore gecor mani híndilla telor kúnit híndilla bibínno zagar mazé hámla ókkol nogoríbo buliyóre. Tóile ehón de asé híyanttú yó Amerika forazi óiye de, mani hóri giyói de yían biccobyapiye zani faijjé. Tóile arekkán hóbor óiye de, goto hailla Amerikar bútore mani ekkán bole drum mani gúredde dahá zar, Pentagonor uttí. Toi zettún gúrer híyan tará satellite mazé dóra háiye, dóra honor baade tará báfedde, tarár Amerikar ziín niki dhoóñr dhoóñr de asé, neta ókkol asé, tarfore de asé lidar ókkol asé, híndilla komandar ókkol asé, híndilla laráir de asé, ziín niki porisalona gorédde de asé, jeneral ókkol asé, hítarare de asé, mani ki gorédde iín de asé, saá sita gorér, tarfore de asé zaga ókkolore de asé saár, eén hoiyóre de asé, mani Amerikaye báfa sinta gorér. Tóile bútore ziín niki giya ókkol asé, decór bútore, Amerikar bútore, tarár fottí zonor sotorko tákibolla buli hoiyé, Iranor uore cóndo gorér, kintu kiyá hontú aiccé tará yían zani no farér. Tóile ehón héntu yó de asé Amerika nirafotta nái de yían, Amerika de asé ehón decótta maincé hoóa-hoi gorér. Tóile ehón aró Yurufo hoódde, ar de asé Arob mulluko hoódde, tor decór mazé tui de asé nirafotta nái, tui oinno zonore ki nirafotta dibi? Eén hoiyóre de asé ehón tar bondú ókkol ziín niki accíl, tattú aste aste beggún cúri giyói. Tóile arekkán hóbor óilde Arob doular bútore ziín niki Amerikar gáñthi ókkol asé, iín tuáñra kiyólla raikkó, ar hítararé rakíbolla bóli tuáñra dase behéctore bebohár goríbolla bóli, tuáñra zagaré bebohár goríbolla, akácore bebohár goríbolla kiyólla onumoti diyó? Tuáñra zodi taráre bair gorí nodódde óile tuáñraré dase bóyaboó hámla goríyum, héen hoiyóre dase Irane abáro sotorkota goijjé hoódde hóbor mutabek zana giyé. Ar dase ziín niki Arob doular bútore Amerikar gáñthi ókkol asé, héndilla bibinno bes ókkol asé, fottí zagattú héndilla pablik ókkol córi zaibolla bóliyóre Irane sotorkota zari goijjé hoódde, yiáno hóbor mutabek zana zar. Tóile dahá zaibo incálla agamite, incálla dur mazé Iran dase zita asé dahá zar, onorár motamot ki komentor mazé hoi aiban. Tóile onorá zodi notun notun hóbor ókkol faibolla bóliyóre ekdóm sóiyi zodi hóbor onorá fúinto só, zetún mazé zendilla hóbor bair ó héndilla zodi onorá zainto só dóile JBR 21 TV re subscribe goríyóre face tákun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.